Oke guys, selamat datang lagi di channel Andrew Gaming. Dan kita bakal reaction lagi ya. Karena kemarin reaction saya yang kemarin itu sangat banyak banget view-nya. Jadi karena itu jadi saya bakal bikin lagi reactionnya. Oke? Kita mau sekarang. Risik. Kita gedein suaranya dikit. Orang nggak tahu ya. Iya. Aduh. Mampus kau. Jatuh pun. Wih, Ipin golok ya. Siapa nih? Siapa nih yang adalah Fanboy X8? Pasti kalian tahu ini form apa. Aku beratap double X. Kita gedein dikit ya guys. Betul. DGCD. Iya. Bentar guys. Taruh saudara-saudara. Ini sana. Kuy, beli barengan. Bangsa kau. Bego. Cot. Jangan. Itu ada sayur kol. Itu anjing biar lu cukup. Ngegas ya ini. Ini kurang lucu. Oke guys, kita langsung pindah ke video kedua. Saya sudah kumpul ini Kamen Rider Onita. Saya yang nomor 2. Nomor 2. Wait a minute. Sinyal. Oke, sudah datang lagi. Berisik. Oke, jangan lupa subscribe channel Gaziraku ya. Karena dia yang menjadi bahan reaction saya kali ini. Pamer. Orange. Oke. Nostalgia banget ya dengan Heisei. Ini sudah disuguhkan dengan Rewa. Kita nostalgia balik ke Heisei. Lontong. Tolong. Jangan DX. Siapa tuh yang masih paparan? Wait guys. Udah bisa beritahu ini karakter siapa? Saya tahu. Saya bukan masalah waifu. Saya nggak tahu itu siapa. Ada. Oh, ternyata nggak ya masih 4 menit. Apa tidak ada yang hari ini guys, di sini guys. Harus mendengar kan.
Woi, hei tayo. Hentai beda basi kocak. Siapa nih penyembah Kunci Takeru? Inilah orang yang kalian puja-puja selama ini. Jelek kan? 18歳の誕生日に襲ってきたガンマに倒され Mulai. Naon sih kata. Oke, kita menuju ke track selanjutnya. Oke, kita akan menuju ke track selanjutnya, tapi saya tidak akan berurutan ya, karena saya bakal subscribe karena sudah menjadi bahan ini juga bahan reaksi saya. Oke guys, jadi kita bakal pindah ke video selanjutnya. Sudah ada. So exotic. Punya belt ini di rumah. Coba aja kalau kalian pengen masak nasi goreng dan kalian bingung mau mecahin telurnya di mana, pakai belt ini aja. Belt pemecah telur. Nah, siap. Saya lama-lama pengen bikin editan gitu ya. Amazon before sama after. Nah, dulu Amazon yang Showa itu teriak Amazon. Sekarang Amazon. Gitulah. Rasanya realita. Ada yang kenal sama orang ini? Ada yang kenal? Ya, ini Agan Reza. Menonton tokusatsu dan yang lain tentang bau-bau tokusatsu. Agan Reza lah jawab. Saya batuk. Agan Reza lah jawabannya untuk kalian menonton segala tentang tokusatsu. Kita langsung saja. Kami jangan ikut-ikut. Ini tidak lucu. Lagunya santuy banget guys. Iya. Batuk. Awas ya guys ya. Batuk saya mengandung virus-virus humanitis yang bisa menyebar lewat suara. Bagi kalian yang merasa warga bukan planet bumi, kalian akan terinfeksi like virus Baxter. Gejalanya adalah bertingkah seperti human. Apaan sih tidak jelas, sumpah dah. Karena saya tidak bertingkah tidak jelas, jadi kita lanjutkan. Tadi itu bercanda ya guys ya. Jangan dianggap beneran. Apa? Aku punya super power. Oke, sampai segitu dulu saja kita nge-reactionnya. Semoga kalian suka dan jangan lupa di like, share bagi teman-teman kalian yang suka Kamen Rider, dan jangan lupa share juga video saya yang lain. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi yang Islam dan bagi yang Kristen, goodbye.